sobut asé. Ruáingga zati beiman dóijja to bacát asé. Fottí zagat sailé Ruáinggar sobut asé. Ruáingga zati beiman sagorot bacát asé. Ruáinggar zuban to decor yadgari. Ruáinggar zuban decor yadgari. Nizor Arkan decolla uçé de fet furi. Báiyain, uçé fet furi. 25 Agostor hotá forai no fari. Ruáinggare lelai diye de mari dóri. Báiyain, mari dóri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára beggún Arkan decolla toiyar así né? Añára beggún toiyar así né? Añára Arkan toiyar así né? Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala añárar bái Háfez Yusufor háyatot, sehétot, elómor mazé borkot douk. Amin. Ehón añárar 3 lombor ejenda mutabek añárar mojlisor mazé zedún báiyain házir óiyi, bekkúne añárar Ruáinggare ze jenosaid goijjé, zedún maa bóin ókkol cóhid gorí félaiyé, zedún gura fuain ókkol cóhid gorí félaiyé, iínor yadgarir mazé nizor dilottú ocánti ar perecani zahér goríbolla 2 minit háni nizam mariyóre perecani añára zahér goríyum, honikka no matiyum. Bekkún tíaiyóre goríyum, bekkún tíaiyóre nizamor sáte no mati perecani zahér goríyum añára 2 minit. Ji, ói, añára beci bari bari. Yar fore zaiyóre añárar programor 4 lombor ejenda mutabek añárattú Genocide Remembrance Day ibá kiyólla palon gorá foré de, ibár mane kiyólla añárattú participate óra foré de, ibáre añárattú kiyólla mana foré de, yiánor babote añárar muúntu boyan rakíbo añárar muháddis sáb Moulana Abu Zainab sáb, tañre thaim diya zaibo de 10 minit. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، إلى آخر الآية. Muazzaz hazirin, kabile kodor ulamaye din, añárar mastor hozorot ól, añárar juwan ól, añárar murubbi ól. Foila nombor añí Allah Rabbul Alaminor lokkó kuthi cúkuriyar for añárar Bangladec sorkaror beci cúkuriya zanair, ze Bangladec sorkare añárare aijja 9 bosór e foijjonto añárar dekbal gorat, añárar totowur torokkire saár mazé, añárar dine raite añárare hédmot gorar mazé, añárar hédmot gorar mazé hári zar. Allaye añárar Bangladec sorkar, procacon óite, pablik óite, beggúnore loiyóre Allah tarar tamam guná hotare maf gorí douk. Allah Bangladec sorkaror boro boro ducmon ókkol asé de, hítarar mukabelar mazé boro kuwot ola, cokti ola, cokticali ore Allaye banai douk. Amin ya Rabbal Alamin. Yar fore añárar ulamaye hozorot ól, mastor hozorot ól, hás gorí añárar siyarmen sábor, hédmati sábor, aró oinno oinno endilla dana bina báiyaindor beci beci cúkuriya gorí, zará aijja añárar zulum háiye din, añára perecanir din, añárar ocantir din, añára dec háraiyé de din, añára modorasa hárai felaiyé de din, añárar mosjid cóhid óiye de din, añárar fuain ókkol one gulir aga aga óiye de héndilla uggwá din, añárar sontan ókkol doriyar moidde dubbe de din, aijja añárar beci ocantir dinor mazé din ibá falon goríbolla ze hostore, mehénnotore samne diyóre tará din ibá falon goríbolla edún hosto bisto háliye añárar siyarmen sáb tará raitor 12 baijje zaga zedún program gorá fore híyanore ki ki raikí kafi hosto goijje. Allah tarar hostore kobul gorí louk. Amin ya Rabbal Alamin. Báiyain ól, hotá hoitam saidde, añára